Belov poolkaitses ja Priomov täna ründes. On Transi poolt ka üks oluline puuduja, kui Aleksandr Sakaljuka on mängu keelu all, aga... Sikud pani selle palli siin. Irje. Ja Mihailov ja nüüd juba pallini, aga... Ja saab siiski palli tagasi, on kastis nüüd. Kas leiab ka söödu? Tuleb lööki ja Meerits tuli juba ära. Suurepärane võimalus. Jooksu. Uuesti sama ääre kaudu ja jälle saab Mihailov, kas saab palli, läheb ka kasti, võimalus kanna ja tuleb ära ja on 1-0! Ja Narva Transed seda kohtumist 19. minutil juhtima! Suurepärane pall Mihailovilt, kellest just ka rääkisime ja Koševnikov on vist värava autoriks. Tundub nii ja sellele viimasele kolmele väravale kohe jätk. Jätkab tõesti oma heas vormis ja kui rääkisime enesekindlusest, Priomovil on sellest puudu, aga sellel mehel küll ei ole nr. 79, Koševnikov, Aleksandr Koševnikov. Hea pall käoselt läbi, Mihailov jälle võitleb kenasti suurepärane pall värava ette ja no kaitsed magavad ikka totaalselt maha Koševnikovi selles olukorras. Ära, et palun tagant viige palli nii palju kui tahate, aga siia kastide ei tule. Ja nüüd pall taha posti ja... On veel pall mängus ka ja Vabalkoplatti seal, veel lööki! Oi, kuidas siit ei tule! Söötu, nüüd keskpeilale Schlein. Idee oli olemas. Ja saab nüüd ise ka löögile ja nurga löök. Aga tuleb mänguga edasi minna ja Mihailov nüüd uuesti paremal äärel on ohtlikus tekitanud ja jälle võtab Järvelaju ette, jälle saab mööda ka, jälle on kastid paremalt äärest võimalt tulla nüüd ja võimalus ei tule ära! Ma arvan. Nüüd välja mõtlevad Tedečko, resultatiivne mees. Mängi! Vasakule äärele pall, võimalik kasti tuua ka. Tuleb ja tuleb röök ja Mihailov! Oi, kui vähe jääb praegu puud! Kõdi tekitas selle vastaste värava juures. Juhu siis ja muid asju, nagu muud asjad ei õnnestunud, et siis... Ega nüüd võimalus teravast tekita, tuleb ka pall kasti ja seal on nüüd aktsioonis, aga võtab Matrosov. Mängu tagasi tuua, kiiresti ettepoole liikuda. Aga nüüd on ootlik võimalus, kas tuleb 2-0, tule! Pall üle kohe peale võitmist ja kui Narva Trans ei olnud oma liini veel paika saanud, vaatame, mis sellest olukorrast tuleb väga madalalt ja väga ebanustunud pall kasti. Komissarovilt uuesti üritab tuua, nüüd taha posti ja käib postis pall ära! Käib postis pall ära, kas oli Tamm see, kes peaga palli posti suunas, väga lähedal oli nüüd Nõmme Kalju väravale üks mängu parimaid olukord. Kas suudetakse ka mingi ohtliku olukord tekitada? Mihailov on täna väga ohtlik olnud, üritab taas ettevõtte löögile minna. See blokeeritakse ja tuleb võimalik nüüd lööka Koševnik. Aga nüüd Komissarov viib juba rünnakule Nõmme Kalju. Maarin. Tuleb pall kasti ka ja seal toimis löök tuli! Volkov nüüd, kas... Palli nii palju, siis sa võtad selle keskaitsete tähelepanu väga palju enda peale. Ja oled lihtsalt väga ebameeldiv kuju, seal ei ole... Ja võimalus tuleb ja... ...seista ja hoida natukene, et... Aga olukord läks niimoodi ja nüüd leitakse hea sööduga läbi. Aga Maksim Kuusev kastis ja siin tuleb ära ja Tamm lööb ära! Ja kes muu kui Aleks Mattias Tamm! Jälle lööb selle värava, küll 3 minutit hiljem kui Kuressaare vastu, aga lööb ära! Ja siin on väsinud ja pettunud mehed Narva Transil, aga Aleks Mattias Tamm oma hooaja 9. värava lööb ja... Ja tassib Nõmme Kaljut. No lõpuks arutasid lahti. Vaatame, kes siin selle söödu andis. Maksim Kuusev annab ääre pealt söödu ja seal on... Volkov andis selle minu mõelest nimelise söödu Kuusevile ja Kuusev jätk muidugi. Hea terav pall. Ikkagi need pikutamised vist Frischer luges kokku ja liitis 5 minutiks, nii et kõvasti on nüüd ikkagi aega. Ja nüüd on hea pall kastis ja tuleb ka löök, aga terava nurga. Mis nüüd? Ei olnud ju lõpuvile. See ei olnud lõpuvile. Kas seal hakkas kaart tulema tasust välja ja tõesti kollane kaart, kellel seal nüüd läheb. Aga nüüd on ka lõpuvile. Ei näinudki, kes selle kollase kaardi sai, aga kohtumine on lõppenud. Ja Narva Trans ei suutnud siiski 3 punktist kinni hoida Koševniku 19. minutil Narva juhtima viis, aga Aleks Mattias Tamm, Nõmme Kaljuga hooaja suurim ära.